Miren, esto quería indicarles hace poco y no podía. Para poder prender la leña, ¿verdad? La leña, miren. Le pusimos una vela, pero el viento no nos deja. Una vela. Esto que ven aquí se llama tuzas. Es lo que sale del choclo o del maíz. Del maíz o del choclo. Ya, se llama tuza. Ya, miren. Esto está sequito, es bien sequito. Entonces eso se agarra rápido a la candela y estamos tratando de prender la tulpa. Eso se llama una tulpa. Estamos tratando de prender la tulpa para cocinar ahí el pollo. Un pollo a la cerveza, a la Coca-Cola, no sé qué se le ocurre hacer a mi tía. Ya, pero es un pollo que vamos a hacer. Ya, miren, así. Ya sabe, cuando vayan al campo y quieran prender una fogata, si tienen una velita o un poquito de gasolina, preferible la vela y hojitas secas, y eso se agarra rapidito. Ahorita no se agarra rápido porque está un viento terrible, entonces el viento le apaga a la fogatita, ¿ya? De ahí eso dejamos que se agarre y luego ya vamos a poner a cocinar ahí el pollo. Miren, acá por ejemplo, miren acá. Ya está la tulpita agarrada, la leña, y está la olla con agua, porque ahí vamos a cocinar el arroz. El arroz vamos a cocinar ahí. Ya. Saben que cocinar en leña las cosas salen más sabrosas, porque no sé si sea el humo, no sea la leña, pero siempre la comida que es cocinada en leña es más sabrosa. Sí, miren. Ya se está agarrando aquí. Bueno, estamos cocinando al aire libre, en el campo al aire libre. Vamos a ver cómo nos sale la comidita. Tiene que salirnos bien sabroso. Si ven, así se agarra, para que aprendan cómo prender cómo prender una tulpa, o a su vez, cuando vayan a hacer una fogata, cómo prender una fogata. ¿Ya? Y acá ya está prendida, está todo lindo. Esperemos que hierva el agua para poner el arroz. Ya saben, estamos acá felices, nosotros cocina, preparando todo. Aquí el perro, como siempre, pendiente de que se caiga una presa de pollo para comerse. Ya. Aquí estamos haciendo el pollo, miren, aquí está el pollo. Ya. Todo improvisado, no hay nada que una jarrita, agua una del tacita, río mija. para cocinar, agua del río. Para tomar no mucho, porque el agua no es tan conveniente. En cambio, para cocinar el problema, porque se le hierve el agua, no hay problema de bacterias, de bichos, de nada. Ya, miren, eso es, estamos acá. Miren, una belleza. Déjale un tacito para... Seguiremos indicándoles cómo se va cocinando. Y acá, miren, ya aprendieron cómo se prende una fogata. Ya aprendieron, ¿verdad?